Hari ini ceritanya kita pulang kampung dan kita lagi di bandara. Kerjanya sudah habis guys, Udah habis kontrak, harus pulang. Ini lagi di ruang tunggu. Nah, sepi banget, nggak ada orang. Sepi banget guys, nggak ada orang. Ya ampun, udah kayak bandara milik sendiri aja ini. Kosong. Sepi. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Nanti pasang aku baju tipis ya. Never strong, Taunya dingin. Iya. memories like this never end. Taunya basah. They don't fade away. So when I'm gone, Selama 7 tahun nggak pulang, akhirnya pulang. I'll be right there, close to the sun. 7 tahun nggak pulang guys. Keep holding on. Akhirnya kita pulang. And I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Close to the sun. Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood Keselamatan for penerbangan something. sipil menetapkan bahwa semua barang bawaan harus ditempatkan di bawah kursi atau tempat bagasi di atas. Ini 12. Selain itu, kita menempatkan barang bawaan And Anda all ke those tempat midnight penyimpanan yang secrets berisi so alat-alat take them to keselamatan the ruang grace. kabin dan area kaki. Perlu kami informasikan bahwa pesawat ini sudah dilakukan kelas evakuasi penyelenggaraan aman. Setelah mobil secara Close to bersama. the sun. Keep holding on. Dalam rangka mendukung Oh, apa yang tengah ya? Close to the sun. So when I'm gone, oh when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Pinang. Laporan cuaca di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Jakarta. Saat ini adalah berawan dengan jarak pandang 10 km dan suhu di dalam 30 derajat Celcius. Atas nama seluruh awak pesawat petugas kami mengucapkan terima kasih Anda telah terbang bersama Citylink Indonesia dan selamat datang di kota Jakarta. Good afternoon, ladies and gentlemen. Udah mau turun nih guys, sudah mau sampai. Ini udah di dekat Bandara Soekarno-Hatta. Welcome to Jakarta. Bandara sudah mulai. Bapak dan Ibu yang terhormat, beberapa saat lagi kita akan mendarat di Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Jakarta di Tangerang. Waktu setempat menunjukkan pukul 17:45. Tidak ada perbedaan waktu antara Jakarta dan Tanjung Pinang. Silakan mengenakan sabuk pengaman, menegakkan sandaran kursi, melipat dan kunci meja serta matikan perangkat elektronik Anda. Perlu kami sampaikan bahwa bagi siapa saja yang membawa dan menyimpan segala bentuk narkoba atau sejenisnya akan mendapat hukuman berat. Dan bagi yang mengetahui agar segera melapor kepada petugas yang berwajib. Melaksanakan mengoperasikan peralatan elektronik navigasi penerbangan dan mengambil atau merusak peralatan saudara seperti equipment dan navigation and taking electronic traffic equipment such as live and security bodies and products which became known. Thank you.
terhormat, selamat datang di Bandara Udara Internasional Soekarno-Hatta Jakarta di Tangerang. Silakan tetap duduk sampai pesawat ini berhenti dengan sempurna dan lampu tanda gerakan sabuk pengaman dimatikan. Mohon untuk tidak mengaktifkan lampu pengingat sampai Anda tiba di ruang kedatangan. Bapak dan Ibu dengan lanjutan penerbangan dimohon untuk menghubungi petugas darat kami di bagian pindah pesawat. Bagi penumpang yang telah menerima distribusi alat pelampung pagi, mohon mengembalikan pelampung tersebut pada saat Anda akan meninggalkan pesawat ini. Harap berhati-hati saat membuka pintu penyimpanan bagasi di atas agar tidak ada barang yang terjatuh, dan silakan membawa seluruh barang bawah dada saat meninggalkan pesawat ini. Kami senang dapat melayani dan berharap dapat segera bertemu Anda kembali. Terima kasih telah terbang bersama Satelit Indonesia yang dianugerahi penghargaan oleh Skytrax sebagai maskapai bintang 5 untuk penanganan keamanan COVID-19 dan maskapai terhormat bintang 4. Ladies and gentlemen, welcome to Soekarno-Hatta Jakarta International Airport in Tangerang. Please remain seated until we have reached our final position for seatbelt sign off. Please do not activate your mobile phone until you arrive at the hall. Passengers with a compliant connection are requested to consult our crew staff at the central service desk. To passengers who have received distribution of infant livers, please return to our flight attendant before you leave the aircraft. Please be careful when opening the overhead compartment as the automation will fall on, and please remember to switch when you leaving this aircraft. It has been pleasure looking after you, and we hope to see you again soon. Thank you for flying Satelit Indonesia the 5 times. Don't forget that our Satelit Airport are local airline by Skytrax. Cepat ruang pergi ke bank, jangan pergi ke dokter gigi. Bapak Ibu yang kali mau terbang bolehlah naik Citylink lagi. Bapak dan Ibu yang terhormat, sesuai dengan anjuran dari pemerintah mengenai physical distancing, kami mengimbau kepada Anda untuk menjaga jarak aman dengan penumpang lainnya pada saat turun dari pesawat ini. Setelah pesawat ini telah berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman telah dipadamkan, penumpang yang duduk di kursi nomor 1 sampai dengan 10 Anda kami persilakan untuk turun terlebih dahulu. Dan untuk penumpang lain yang belum disebutkan nomor kursinya dimohon untuk tetap duduk dan tidak membuka pintu penyimpanan bagasi di atas. Terima kasih. Ladies and gentlemen, in accordance with the government recommendation regarding physical distancing, we suggest you to maintain a safe distance with other passengers during disembark from this aircraft. After this aircraft has completely stopped and the fasten seatbelt sign has been switched off, passengers with seat number 1 until 10 you are welcome to disembark first, and for the other passengers, please remain seated and do not open the luggage bin. Thank you.
Biasanya rame banget ya. Ono toilet ya. Toilet. Ono ke toilet. Jauh banget jalannya. Ini QR loh. Oke, masih jauh. Tuh, tadi harusnya naik ini. Iya, tadi harusnya naik itu. Enggak lah. Kan kita di ujung tadi harusnya naik itu. Oh, sampai pegel jalan. Jauh banget.